بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Бусалба вежарий, йижарий. Тахан кхоалагӀа урок дӀайолалу вай Ӏарбий йоазув деша Ӏомадаларгахьа. Къаьстта сийдола Къуръан деша Ӏомадалар нигат долаш. Вай урокашкахьа, вай дарсашкахьа эрсий меттала йистхургда вай наг-нагахьа. Сел кӀоаргача чукхувргдац вай. Сразу деррига ха гӀерташ. ХӀана аьлча, бераш дале а, е гӀалгӀай мотт ца кхетабераш бале а, царна массанена кхетаме хургда уж. ТӀаккха вайна ма харра дӀадаха дарсашкахьа алапаш Ӏомадаьдар вай, царца тӀаоттаеш йола хьаракаш Ӏомадаьдар вай. Хьаракаш оал царех огласовкаш я-кх уж, гӀазкхий меттала аьлча. Кхы а атта вайна хьакхетаргдолаш гласный дарж аьнна аьннадар вай царех. ХӀанз ювцаргья вай ударенеш. Ударенеш еш кхо алап да: алиф, я, вов. Акхар ударени мишта ю аьнна аьлча, ераш нагахьа санна тӀехьа латташ хуле, моллагӀа огласовка я долаш да, буквайна тӀехьа ераш латташ хилча, шоаш огласовка я а доацаш, тӀаккха акхар ударени ю. А яхачоа ударени ю акхар, и яхачоа, у яхачоа, кхы цу кхаьннех ударенеш ю акхар. Ераш шоаш без огласовок хила деза, акхарна хьалха латташ дола букван ударени ю акхар. Масала, ба яхаш хилча, б а латташ хилча, ба хул вай. ТӀаккха б а я, тӀаккха алиф хьатӀаделла вай, алифа ший огласовка ялац, цхьаккха без огласовок да алиф. Цо уже ударени ю хьалха латташ дола б а яхачоа. Ба аьнна хул из. ТӀаккха цхьаькха я ударени мишта я? Б а яхар, цо долаш дола фатхьат вертикально ура оттадаь латташ хилча, цо ударени ю, как алиф цига латташ санна. Алиф цох ца доале, ударени хул цох. Ба аьнна. Ба, ба, ба. Иштта хул ер. ТӀаккха цхьаькха примере: ро, ро, ро. Р а, ро хул вай, без ударения. Р а и алиф стоит, без огласовок алиф стоит. Цо ро аьнна ударени ю. Р а, а вертикально латташ хилча, тоже как алиф лоархӀаш да из. Ро аьнна ударени ю цо. ТӀаккха цхьаькха пример йоалаергья вай на примере та. Т а, та, без ударения. Та с ударением. Та с ударением. Т и, ти, без ударения. Ти с ударением, потому что стоит я. Ти с ударением, потому что и стоит вертикально. Т у, ту, без ударения. Ту с ударением, потому что стоит вов. Алифи, яи, вови кхоъ ма дарий вай ударенеш еш. Из запомнить де деза. ТӀаккха а, и, у аьнна хул ер. Первый дар а да, цун тӀехьа латтар алиф да, без огласовок. А аьнна хул. ШоллагӀа да хьамзат ма дий ер, алиф санна да ма аьлар вай ер, укхунна и аьнна хул я латтара. У аьнна хул вов латтара, без огласовок. Ба, би, бу. Алифи, яи, вови ударенеш еш да. Та, ти, ту. Да, ди, ду. Ро, ри, ру. Са, си, су. Ла. Ламми алифи да ераш. Отдельно долаш дола ламми, отдельно долаш дола алифи шиъ хьавӀашагӀтехача, укх тайпара форма принять ю. Ла, ли, лу. ХӀа, хӀи, хӀу. Я, йи, ю. Ударенеш еш алифи, яи, вови да, без огласовок, моллагӀа алапа тӀехьа латташ хилча. ТӀаккха ераш ца латте а, ма аьларий вай, цхьаькха ударенеш еш да, вертикально латташ дола аи, ии. ХӀанз дешаш дешаргда вай для практики. Мадина. С ударением на ди, я латтара ударени я цига чу. Я без огласовок латт, из бахьанца ударени я цига. Мадина. ШоллагӀдар а да Мадина, но без я, потому что далла кӀал латташ дола и вертикально оттадаьд вай. Иштта ударени хул цох. Мадина. Руслан. Лам алифе, лама долаш дола алифа ударени еш да. Руслан аьнна. Алифа без огласовок ма дий, из бахьанца ударени ю цо. Руслан, укхаза без алифа, но лама тӀа латташ дола а вертикально латт, из бахьанца ударени. Ӏумар, укхаза ударени яц. Ӏумар. Ӏумар, укхаза ударени я. ХӀана яй, алиф хьадолара ударени хиннай укхаза. Нама. Ӏумар, укхаза ударени я, вертикально а латтара. Мал, алифо ударени яй. Хьал, тоже алиф. Салам, ислам, шинна алифаш ударени ю. Юраду, ра юхе латташ дола алифо ударени ю. Муриду, яӀламуна, вовза ударени яй. МабӀусуна, ши ударени я укхаза. МабӀусуна, шинна ударени я, ши вовза. Ӏалима, ударени яц. Ӏалима, ударени я на Ӏа, алиф из яй из. Ӏалиму, ударени я на ли, яз яй ударени. Ӏулума, вовза ударени яй. Ӏамилин, ши я на Ӏа и ли. Варисин, ва ударени, си ударени. Аль-мубину, би ударени яз яй. РаджиӀуна, ши я, ра, Ӏу, алифази вовзи ударени яй. Халидани, ха ударени я алифаз, да ударени я алифаз. Халидани. Сабир, ударени я сода, а вертикально латтара. Сабир, ударени я сода, алиф хьаделладалара. ДӀахо дувцаргда вай ташдид. Ташдид яхар из знак я, шийна кӀал латташ дола алап удвоить ду цо. Масала, Мухьаммад аьнна яздича, эггара хьалха мим да, цу тӀа у латт, хӀарак, гласни да-кх из у. ТӀаккха хьа да, цу тӀа а латт, фатхьат латт цу тӀа. ТӀаккха мим да, цу тӀа вай удвоить деш йола знак латт, ташдид оал цох. Цу тӀа хӀарак латт. ТӀаккха шиъ ду цо мим, цун кӀал латташ дола мим шиъ ду цо, тӀаккха дал да, цу тӀа сукун латт. Мухьаммад аьнна хьадоал цох. Кхы а дешаш дешаргда вай для практики. Инна, бирру, кассара, табаррук, мутаваккил. Мутаваккил яхача ташдида кӀал оттадаьд вай касра, хӀана аьлча цхьа каф вов ца хьалоац вай, мутавакк аьнна. ШоллагӀа дола каф удвоить ма даьдий цу ташдидо. Цу ташдида чухьнахьа дола шоллагӀа дола каф иштта отта йиш йолаш да из, кафа кӀал отта йиш йолаш да касра. Мутаваккил аьлча. Лакхе латташ, цу ташдида тӀехьенна латташ, фатхьа латташ даларе, мутаваккал аьнна хургдар из. ХӀанз указывать деш йола знакаш йоацаш, иштта хьакхетаде хьожаргда вай. Пауза тоӀае, шоай хьашт дале, шоашта Ӏодешалой хьажа. الحمد لله رب العالمين. الحمد без ударения. لله. АллахӀ яха Даьла цӀи, цун хьалхашка касра латташ хилча, мягче ала деза. Лахь, бисмиллахӀи оалар санна, الحمد لله аьнна. رب ال, ташдид долаш дола ба, цун кӀал и латт. رب ال, лам хьалоац вай, алиф не читается, хӀана аьлча между двумя словами без ничего латт из. Соединительная хьамза оал цох. رب العالمين. Ӏа долча дола алиф уже ударени еш да на а. عالمين. Я ударени еш да на мим. عالمين. ХӀанз Даьла еза йоккха цӀераш ешаргья вай. الرحمن. После а долаш дола лам читаться деш дац, цу тӀа сукун ца латте. Сразу ро хьалоац вай с ташдидом хилара. الرحمن, ма с ударением, потому что вертикальный а стоит. الرحيم, Ро с ташдидом, из бахьанца хьалоац вай, сразу лам дешац вай, лама тӀа сукун латтац. Хьий долча ударени я латтара. الجبار، الغفور. Да, вай дарс с первого урока оаш ладувгӀа, цигача хӀара буква произношени мишта я дийца ма дийцадар вай, из бахьанца укхаза дукха ха йоацаш дерригаш Ӏодешаргда вай, пауза тоӀаеш, шоашта Ӏодешалой хьажа. القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الحكيم، القهار، الفتاح. Юхедисар тӀехьа тӀайоагӀача урокашка дешаргда вай.